all about you. Don't know why I keep on doing what I'm told to do. When the rules are made up by someone we never knew. Baby, wipe your tears and hear me out. We don't need someone to feel alright. Let's do the streets all in Monday. Let's call your exes and tell them they can join us too. Why always worry about money when you can get rich by trying to see the outside? I know it's hard sometimes to believe it, that you deserve more than me. Say it. Hope with the job you hate and love the ones you love. 'Cause have you ever really thought about you? Don't know why I keep on doing what I'm told to do. When the rules are made up by someone we never knew. Baby, wipe your Baby, are you listening? Something about you different. feel alright. Let's do the streets all in Monday. Let's call your exes and tell them they can join us too. Why always worry about money when you can get rich by trying? เดี๋ยวเราจะไปเทสกล้อง iPhone กันนะคะ อันนี้เราก็ใช้เป็นกล้องหน้าถ่ายอยู่นะ ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นมุมที่อับแสงมากเลย เพราะมันจะย้อนแสงหน้าต่างมันจะอยู่ตรงนี้2บานเลยแต่รู้สึกว่าเขาก็ถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ ตอนนี้เราใช้เครื่องนี้มาประมาณเกือบสัปดาห์นะคะ สิ่งที่เรารู้สึกได้เลยว่าเวลาถ่ายแล้วผิวสวยก็คือจุดที่แสงไม่ได้แรงมาก ถ้าจุดที่แสงแบบเข้าเต็มๆอะไรเงี้ย iPhone 14 Pro นะมันจะเน้นเกรนอะแบบจุดๆของผิว เช่นแบบพวกสิวโพดเล็กๆสิวน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามาอยู่ในที่แบบแสงน้อยแสงดรอปลงเนี่ยก็จะได้ความเนียนขึ้นของผิว น่าจะเพราะว่าเวลาเราถ่ายแสงน้อยเนี่ยมันจะดึงสว่างขึ้นนะแต่พอไปอยู่ในที่แสงเยอะๆแสงจัดๆกลางแจ้งก็จะเห็นมันดึงแบบความชัดที่มันเอาจริงๆนะเรารู้สึกว่ามันชัดกว่าที่เราสามารถมองเห็นด้วยซ้ำอะดึงคอนทราสต์ของภาพได้แบบว่าจัดมากๆเลยทุกคนแล้วก็ตอนแรกเรานึกว่าเฮ้ยกล้องเสียเปล่าแบบจังหวะที่พอมันเข้าไปในแกลเลอรี่อะแล้วมันจะมีจังหวะที่มันเป็นภาพที่ดูเป็นแบบหน้าสว่างหน้าเนียนแล้วเสี้ยววิอะมันจะปุ๊บมันก็จะกลายเป็นภาพที่แบบชัดมากๆแบบดึงคอนทราสต์มากๆวันนี้เราจะลองออกไปถ่ายวอล์กนะคะแบบใช้ iPhone 14 Pro นะคะโอเคเอาไปกันนะคะTell him no, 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 no. Tell him no, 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 no. You've been trying to cater to all the needs. You've been feeling guilty for so long. Baby, they're not friends, they are enemies. Don't you tell him yes, tell him get lost. 'Cause every time you go and ask for help, they say sorry, but I'm busy. So you end up doing it yourself. Hold up, baby, don't take it. It ain't friendship if they just fake it. You don't need to put up with their bullshit. Tell them no, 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 no. Hold up, baby, don't stress it. It ain't worth it and you won't miss it. You don't need to put up with their bullshit. Tell them no, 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 no. They don't have respect for your boundaries. Girl, you hit too close to the edge now. Only thing they got is toxicity. Think you need a cleanse, clear the out. You got their backs, but they ain't got yours. You've done enough, but they still want more. You've been a good friend down to the core. Oh, oh, oh. Hold up, baby, don't take it. It ain't friendship if they just fake it. You don't need to put up with their bullshit. Tell them no, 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 no. Hold up, baby, don't.
Alone Not Lonely นะคะ เป็นงานศิลปะของศิลปินชาวเกาหลีที่วาดภาพหญิงสาวกับสิ่งของต่างๆอริบทต่างๆโดยเฉพาะคู่กับแมวเหมียว morning dew. We brushed and we braided dandelions and chewed. It was a mutual arrangement we both saw into. But can she walk in the fire? Can she run in the rain? Can she make it up the mountainside? Can she make it down again? I have often wondered if she'll go and jump the fence. Will she keep on moving onward or stay in what could have been? Broke my arm in December. We were running for the thrill. You turned in the canyon to the snowbank where I fell. Even still, I remember knowing she could feel it too. Was a mutual arrangement, we both knew what to do. She had a star on her forehead that was easy to find. When I let down